pop ne mikmane piange edil karien mi tidung rutum jesua nongom ayang topui labim bitoy ka em la kumdung ngok ang kisime mi binarong kamang iyang edil karyen ni tidung pab nangom ayang toy ka ngoro budung Jesua labing bitoy pab em toy ang tidung kamolo ang kidola kalingdung nok ayang mikmo em Jesua nok kepengo mimo toy otoy ngoyasang em padoke ngo ang kisime mi binarong kamang iyang edil karyen ni tidung pag nangom ayang toy ka ngoro budung Jesua labing bitoy papem mikmadola ang kidola toy ang dung gelamangok ang kikidising David ke oe ngom ginyo kumay ka nepakyo ka em lango kumdung dudola bedang so pab me mikmane ngokisan are nako kadun idol ngom ayo po binako kadung Jesu ipi la dumpa bloke ngok ang kisime mi binarong kamang iyang edil karyen ni tidung pag nangom ayang toy ka ngoro budung Jesua labing bitoy papem dudola bedang so pab ne mikmane labing bitoy ka em la